Хайбула районы Галәхмәт авылының Ультраковы Әдилә 8 яшь Мостай Кәрим шигыры бөтәһе лә ямьле бында. Һарайҙарҙың йөҙ тотҡалы, ишектәрен асҡаны бар, келәмйәйгән аппаҡ мәрмәр, баҫҡыстарға баҫҡаны бар, йөргәнен бар меңәр лампа, балҡып торған залдарында, һәм бар бер өйтәпәш кенә тымыҡ димдең ярҙарында. Ошонда мин ҡаршыланым көндәрҙең иң яҡтыларын. Ошо өйҙә ишеттем мин өндәрҙең иң татлыларын. Атай йорто алдарында муйылдар суҡ үреп тора. Ал кескәй дүрт тәҙрәнән бар донъяны күреп тора. Өрлөгөнә атай ҡулы буйҙан буйға тамға һуҡҡан. Тимәк, бында ҡайғыһы ла, шатлығы ла инеп сыҡҡан. Ләкин өйҙә һис нәмәгә тап төшмәгән, тут теймәгән. Бөтәһе лә йәмле бында, йәмле бында. Асыҡ тәҙрә төптәрендә тирбәлә гөл алҡалары. Әллә улар баҡсалағы Миләүшәгә баш ҡағамы? Сәскәләрҙән сәскәләргә күсеп йөрөй ҡара иңкеш. Ул ҡырҙарҙың сәләмдәрен тапшырырға килгән, имеш. Түрендәге ҡаҙауҙарҙа гел сигелгән таҫтамалдар, ем-ем иткән һәр биҙәктән әсәйҙәрҙең күҙ нуры бар. Кескәй сәғәт ниндәй етеҙ, көлт-көлт йөрөй, тыңлап ҡара. Әйтерһең дә ул бер үҙе замананы алып бара. Бөтәһе лә йәмле бында, йәнле бында. Ә мөштә үткән яуҙа еңеп ҡайтҡан ҡылыс тора. Ул бер үҙе ҡыны эсендә тыныс тора.